Ah, iko tradisi baralek ka dapua basamo di nagari Koto Ilalang, guys. Kalau kito nio baralek, ah, kito ka dapua basamo mangko, guys, ah. Ah, sabalun wak acara baralek, awak ka dapua basamo lu. Samba adatnyo tigo macam. Nan partamo kalio dagiang, nan kaduo samba goreng talua, goreng talua, maaf guys, goreng talua, nan katigo samba apo kan, guys? Sayua. Oh, sayua, guys. Ah, tu kalau adat Koto Lalang ko, guys, sayua. Umi Andalas mantap. Ah, tibo lo tukang foto. Ah, namo kandang? Ko kampia. Kampia. Ko tera carano, Mar? Ya. Hah? Man, tera carano. Malah do. Ko? Baju. Ko baju ya? Ini duman. Ya. Bara nan jua iko kandang? Iko. Hah? Iko 105. 105.000? Ya. Ah. Kok ado urang biko nak masan kandang, di ma alamat no, nah? Iko. Ah, Koto Tingga. Koto Tingga, Koto Ilalang. Iyo, Sikabu. Koto Tingga, Sikabu. Iko untuak pemirsa yang nak mambali tampek kampia, ndang? Iyo, kampia siriah. Kampia siriah jo tampek carano. Kampia, ndang. Ah, silakan hubungi Andong. Iko Andong sa namo, Ndong? Ah, Yusnimar. Yusnimar. Ah, Yusnimar Koto Tingga. Alamat Jorong Koto Tingga, Koto Ilalang, Kabupaten Solok, ya, Ndang? Ya. Ah. Oh, kalau tampek siriah bara Andong jua, ya? Iko 100. 105, ya? Iko 80. Oh, 80, Ndang. Ko biak sorang, Ndang? Ya. Ah. Ah, untuak masyarakat nan ingin mambali tampek carano, tirai. Tirai carano, ah, ko di Koto Ilalang, di Koto Tingga. Jorong Koto Tingga, Koto Ilalang, Kabupaten Solok. Ah, mudah-mudahan ado urang bali sik, Ndang. Ya. Oh, ko baju apo, Ndang? Baju baludu. Baju baludu, Ndang. Amak salendang, ah, oke. Salendang. Ah, ini lendang dah, dah, dah. Iyo. Salendang tak buat dah. Ko contoh sajo, Ndang. Iyo, ko percobaan lu. Ah. Kalau baju model ko kan 250 Ndang jua, Ndang. Boleh, ya. Oh, ko jahit sorang, Ndang. Ya. Ah. santan tu ah, kata? Iya. Gulai kambiang. Umi Andara mantap. Mantap. Ndak dibuek tungku dah. Iyo. Eh, balonok main, Tin. Eh, alah, ya, aku ndak balonok mah, awak. Mah awak balonok, ya. Alah, mah. Iyo, ko cari lah, dah, nenek. Iyo, cari lah, ember ko tadi, mah. Balonok dah, bar. Bakubang. Oh, bakubang. Kalau bahaso Salayu, bakubang. Bacaknyo, yang ni tu. Ndak ado ember, eh. Lamo kacau lai, no? Eh, lamo ni kambiang bagus. Hah? Kakak. Iyo tu lah. Iyo. Ko daun apo? Daun pak lemon. Karambia bumbu dah. Iyo. Karambia bumbu. Itu ayam bumbu ya? Samba kambiang. Ya. Lian-lian dah, ya. Tangga di sini. Rancak lanjuik dagiang kok di apo ni, Kak? Dipohon jo daun kuluak maneh, yo? Mailangi. Mailangi, yo. Maneh, foto kan jo bagus. Dia baku, eh.